Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadrati Musa Mustafa Asmi masyayikhina masyayikhina wa asatidina wa asatidina nafa'anallahu bihim wa fi ulumihim fit dharain. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa amatana bi asrarihi wa a'adha alaina min barakatihi fid darin. Amin ya rabbal alamin. Al-hikayatu ats-tsaniyatu fi mas'alatis siwaki. Al-hikayatu tawi hikayah ats-tsaniyatu yang nomor 2 iku fi mas'alatis siwaki ing dalem menjelaskan masalah siwak. Siwak itu bisa berarti al-fi'lu, artinya membersihkan gigi gitu ya. Membersihkan gigi. Bisa juga siwak itu berarti ma yustaku bihi, artinya alat yang digunakan untuk bersiwak. Kalau dia diartikan alat, maka siwak ini adalah arok, nama kayu arok. Kayu arok ini adalah alat untuk bersiwak yang terbaik. Siwak ini terbaiknya menggunakan apa? Kayu arok. Dan bicara tentang siwak, maka kalau melihat arti dasar, siwak ini menggunakan kayu. Tapi kemudian perkembangan zaman hari-hari ini kita membersihkan gigi tidak dengan kayu, tapi dengan sikat gigi dan pasta gigi. Sikat gigi dan pasta gigi. Pertanyaannya, apakah menggunakan sikat gigi itu bisa bermakna siwak gitu? Bisa berarti siwak yang memiliki fadilah-fadilah, memiliki keutamaan-keutamaan? Jawabnya bisa. Jadi bahan siwak itu pada dasarnya bisa bersiwak dengan bikulli khoshinin, ya, dengan sesuatu yang memiliki kekasaran. Dan kasar itu gak kudu kayu, gak kudu botol, ya. Bahkan dengan jari itu boleh, artinya dengan sikat gigi juga boleh. Bahkan dengan ujung baju pun juga boleh. Sing ndak boleh dengan bahan yang tidak kasar sama sekali, kaya topo, kaya kaca. Sono siwakan ambek kaca. Getien kabeh anune mulute ya. Oleh karena itu maka kalau membersihkan dengan sikat gigi itu sudah bernilai siwak. Dan siwak ini sangat disunahkan oleh Hadratur Rasul. Dalam hadisnya diantaranya laula an asyqa ala ummati la amartuhum bisiwak, ya. Ada inda kulli sholatin, ada inda kulli wudu'in, ya. Kalau aku tidak memberatkan kepada umatku, maka aku perintahkan mereka untuk bersiwak. Ada riwayat setiap hendak wudu, ada riwayat setiap hendak sholat dan seterusnya. Ini menunjukkan bahwasanya siwak ini sangat dianjurkan oleh Hadratur Rasul. Bahkan pakai bahasa amar tuh. Andai saja tidak ada masyaqqah, maka ini menjadi wajib. Maka ketika wajib ini hilang, tentu dia tidak turun hingga ke mubah, tapi turunnya ke sunnah. Karena
pakai bahasa amartu tadi, tapi karena Anda pertimbangan masyaqqah tadi, maka kemudian amar di sini tidak bernilai wajib, tapi dia bernilai sunnah. Artinya apa? Artinya hadratur Rasul menimbang masyaqqah yang ada pada umat ini sehingga beliau tidak jadi mengamar, ya. Laula an asyukka ala ummati, laula harfum tina limtina, ya. Tidak jadi amar tu karena ada masyaqqah. Harfum tina lil wujud, ya. Tidak mengamar karena wujudul masyaqqah, karena wujudul masyaqqah. Paham ya? Ini siwak. Dan siwak ini memiliki banyak fadilah, sehingga para ulama nanti kita dapatkan di cerita-cerita ini sangat memperhatikan apa? Urusan siwak. Sangat memperhatikan urusan siwak. Kita lihat bagaimana cerita-cerita para ulama dalam memperhatikan kesunahan siwak ini. Al-hikayatul ula fi sunniyati siwaki indal wudu. Alhamdulillah. Al-hikayatu tawi cerita al-ula yang pertama fi sunniyati siwaki ing dalam kesunahane siwak indal wudhu ing dalam nalikane hendak wudu. Bagaimana perhatian para ulama untuk bersiwak ketika hendak wudu. Kana ono khabarnya hikayah. Iku kana ono sapa al-Habibu Aliyun ibnu Abdillahi As-Saqqaf. Al-Habib Ali bin Abdillah As-Saqqaf. Habib Ali bin Abdillah As-Saqqaf ini iku nasiya lupa sapa al-Habib miswakahu ing alat siwake al-Habib fil ghailati ing dalam ghail itu ya. Ghail itu bisa alwadi fihil ma, yaitu lembah yang ada airnya, atau bisa berarti maudhi'ul asad, kandangnya singa, atau bisa berarti hutan, asyajar al-kathir al-multaf alladhi yustataru fi. Suatu saat Habib ini siwaknya tertinggal di hutan gitu ya, kalau kita maknai asyajar al-kathir, di tempat yang pohonnya banyak, yang menjadikan tempat itu tertutup, hutan ya. Jadi mau wudu ya, mau wudu ingat kalau siwaknya tertinggal di hutan. Falamma aroda mongko ing dalem nalikane menghendaki sapa al-Habib ayyata sawwaka ing nyento bersiwak sapa Habib lil wudu'i maring wudu, tadzakkara mongko ingat sapa al-Habib hu ing miswakah. Ketika mau wudu iling, ketika mau wudu pengin bersiwakan iling kalau siwaknya tertinggal di hutan. Fa amara mongko nuli perintah sapa Habib ba'dhum ing sebagiane santrine Habib merintah ayyasyudda nyento menyiapkan sapa ba'dhum al-khaila ing kuda, kendaraan lah. Wayati alan mendatang mengambil ya. Wayati alan mengambil sapa ba'dhum bihi kelawan miswakah. Siwaknya tertinggal di hutan ketika mau wudu, ingat. Oleh karena itu maka kemudian
meminta sebagian santrinya untuk mengambilkan siwaknya kayak ngono. Perjalanan ditempuh hanya untuk mengambil siwak. Awak dhewe wis ana sikate, wis ana odole, gak gelem sikatan. Awake dhewe ada orang habis haji, ada orang habis umroh dikasih siwak digeletakno. Itu perhatiannya beda. Jadi para alim ulama itu tidak mengabaikan kesunahan dari Hadratul Rasul Muhammad. Beliau ini sangat memperhatikan apa-apa yang memang diperintahkan dalam agama ini, sekalipun perintahnya tidak bernilai wajib. Awak dhewe amalane katape akeh, tapi sunnah katape gelem ngelakoni. Lah ini kita lihat ini. Nah, awak dhewe andekan siwake keri ya bapak. Wudu gak pakai siwakan ya ora apa-apa, mesti ngono. Dia akan muni fikih itu rukun wudu gak ono siwakan ngono. Iku sunnah. Sunnah iku ora apa-apa tinggalno ngono. Jadi ini menunjukkan perhatian kepada hal-hal yang sunnah tidak begitu besar pada diri kita. Para ulama itu luar biasa. Urusan siwak aja ngambil. Urusan siwak aja, kesunahan siwak sebelum wudu dibelani njupuk siwak dulu. Oh no. Ikut cerita pertama. Al-hikayatu as-saniyatu. Itu as-saniyah ya. Mboten al-ula itu. Al-hikayah as-saniyah. Karena tadi ula sudah, sekarang as-saniyah. Gantian niku al-ula di garis bawah, ganti kata as-saniyatu. Wis ya, gantian al-hikayah as-saniyatu. Kan tadi sudah al-ula, sekarang as-saniyah. Al-hikayatu tay al-hikayah as-saniyatu yang nomor 2 iku fi sunniyatis siwaki, ing dalam kesunnahane siwak. Inda sholati, ing dalam sebelum sholat. Iku yuhka, diceritakan apa anna Syibliya, teman setuhune Imam Asy-Syibli. Imam Asy-Syibli iku ishtara, membeli sapa al-Imam Asy-Syibli siwakan ing siwak bidinarin kelawan 1 dinar. Imam Asy-Syibli ini diceritakan membeli siwak seharga berapa? 1 dinar. 1 dinar itu berapa? 1 dinar itu sama dengan 4,25 gram emas. Siwak regane 4 gram, punjul srawe 4,25, 4/4 gram emas. Saiki sak grame pira saiki? 500.000. 500.000 berarti tuku siwak rega pira iku? 2 juta 120 ya. Iya kan? Sak grame 500, setengah grame berarti 250, seperapate berarti 120. 2.125.000 cara duit kene. Beli siwak seharga itu. Padahal lek tuku saiki kamu nang toko Jombang iku, nang pasar Jombang ana toko peralatan haji iku paling gak sampai 10.000 wis oleh ya. Iki Imam Asy-Syibli ini beli siwak seharga berapa? 4,25 gram emas. Wadzalika utai mengkono an-Syibliya ishtara siwakan bidinarin. Iku annahu teman setuhune Imam Asy-Syibli iku hadir datang hu ing Imam Asy-Syibli apa as-sholatu salat. Saat itu beliau hendak melakukan salat, walam yajid lan ora menemukan sapa Imam Asy-Syibli siwakan ing siwak.
Mau sholat cari siwak ndak ada. Loh nanti siwakku gak ono. Tole gak ono siwak ini. Wa wajadalan menemukan sapa Imam Asy-Syibli rajulan ing lelaki ma'ahu kang iku sertane rajul siwakun utawi siwak. Ada sembahyang tole gak ono siwak. Terus melihat seorang laki-laki yang membawa siwak. Faqala. Akhirnya Imam Asy-Syibli menunjukkan keinginan untuk membeli siwak itu. Faqala tumulin jawab sapa rajul yang bawa siwak tadi. Munine la abi'uhu illa bidinarin. La abi'u orang ngedol sapa ingsun hu ing siwak illa bidinarin kecuali dengan 1 dinar. Panjenengan kersa niki siwak. Iya pengin tak tukune. Kira-kira ngono ya. Niki mboten kula sade, ndak saya jual kecuali jenengan mau membelinya dengan 1 dinar. Lah kate sembayang. Kalau siwak gak ono siwak didol dengan harga 1 dinar. Sangat mahal. Mahal. Siwak regane 2.120.000. Fashtara. Tapi karena Imam Asy-Syibli ini tahu betapa besarnya fadilah siwak, ndak ada bandingannya. Nek dibandingno ambek 2.120.000. Fashtara, maka membeli sapa Imam Asy-Syibli hu ing siwak bihi kelawan dinarin tuku wae. Awak dhewe ya gak ngira. Tuku siwak kayak aras-arasen napa meneh beli siwak dengan harga semahal itu. Nah, inilah bedanya kepekaan, kealiman, kefahaman terhadap betapa agungnya sunnah itu, betapa agungnya hal-hal yang dianjurkan dalam agama. Semakin tinggi ilmunya, semakin tinggi pemahamannya, maka semakin enteng lakoni ibadah. Tapi semakin awake dhewe gak tapek mengertine mek sunah dilakoni wajib, gak dilakoni gak apa-apa. Ya wis lah ngono ae. Nah, ini perlu tambah ilmu ngaji. Dibeli itu siwak dengan harga 1 dinar. Faqila, maka kemudian dikatakanlah maring Imam Asy-Syibli. Apa yang dikatakan? Anta mubadzirun tashtari siwakan bidinarin. Wis tuku ana sing ngomentari, wis ngono ku donya iku. Orang sudah baik nglakoni perkara sunnah, iku jono sing ngomentari. Jarene ngene, anta utahe panjenengan iku mubadzirun wong kang mubadzir. Mubadzir itu artinya apa? Melakukan sesuatu, membelanjakan sesuatu yang tidak pada tempatnya, dinilai mubadzir. Tuku siwak dengan harga 1 dinar. Anta mubadzir jenengan. Padahal mubadzir itu koncone setan. Innal mubadzirina kanu ikhwanas sayatin. Ngono wong iku lek komentar sakarepe dhewe. Orang alim. Imam Asy-Syibli ini orang alim. Iku jadi cap koncone setan. Anta mubadzir ngono. Maka awake dhewe sing dilok-lokno wong kadang-kadang karena beda pendapat, karena beda pandangan, biasa saja. Ini imam besar pun dilokno anta mubadzir. Tashtari kang tuku sapa panjenengan. Siwakan ing siwak bidinarin kelawan 1 dinar. Jenengan niku mubadzir yai. Duit 2.125.000 kok digawe tuku siwak. Faqala dijawab. Faqala mengkon jawab sapa Imam Asy-Syibli. Hadhihi sunnatun amarona biha an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Hadhihi utawi iki siwak iki, aku tuku siwak dengan harga 1 dinar iki. Yang kamu anggap mubadzir ini, kamu haram-haramno aku, kamu
ngomong lek aku iki koncone setan ngono. Hadhi utawi iki apa yang saya lakukan membeli siwak dengan 1 dinar iku sunnatun sunnah amaro kang perintahna ing kita biha kelawan sunnah sapa an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Lho iki perintah Kanjeng Nabi kok. Bersiwak ini membersihkan gigi ini. Bersiwak ini iku lho sunnah Kanjeng Nabi gitu. Hadhihi sunnatun amarona bihan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Ini lho sunnah ngono. Buktine sunnah ki qala dawuh sapa Kanjeng Nabi laula an asyqa ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli sholatin. Laula an asyqa lamun ora ngabotaken sapa ingsun ala ummati ing atase umat ingsun. Kalaulah bukan karena penilaian kami, penilaian saya adanya masyaqqah yang akan dirasakan oleh umatku, la amartu nyektine bakal perintah sapa ingsun hum ing ummati bisiwaki kelawan siwak bisiwaki kelawan bersiwak inda kulli sholatin ing dalam saben-saben sholat. Oh ini loh buktinya lek sunnah. Oke, tak kei hadis meneh dari Imam Asy-Syibli. Wa sholatun utawi satu sholat bisiwakin kelawan bersiwak, sholat yang diawali dengan bersiwak iku afdhalul luwih utama min sab'ina tinimbang 70 apane sholatan sholate bila siwakin kelawan tanpa siwakane. Tak kei hadise menurut Asy-Syibli. Siji laula an asyqa ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli sholatin. Andaikan bukan karena masyaqqah yang aku nilai akan dirasakan oleh umatku, maka aku perintahkan mereka untuk bersiwak setiap akan melakukan sholat. Nah, tak tambahi. Wassalatun bisifakin afdhalu min sab'ina sholatan bila siwakin. Satu kali sholat yang dilakukan diawali dengan bersiwak itu lebih baik daripada 70 sholat yang dilakukan tanpa siwakan. Iku lho kehebatannya siwak yo kaya ngono. Keutamaannya kayak begitu. Lah wa dinaru utawi 1 dinar yang saya keluarkan tadi yaitu 4,25 gram emas iku juz'un mung 1 bagian min junahi ba'udatin saking sayapnya nyamuk. Ini perumpamaan ini ya. Dinar iku lek dinilai itu hanya 1 titik dari 1 sayapnya nyamuk. Lawat dunya utawi dunya kulluha ya sekabehane dunya iku ma tusawi ora madani apa dunya indallahi ing dalam sandinge Allah ora madani junaha ba'udatin ing sayapnya nyamuk. Dinar iki 4,25 gram emas ini yang kira-kira 2.125.000 ini lek dibandingno ambek donya ngono, lek dibandingno ambek donya sak isine ngono, ya tentu 2 juta ini sangat kecil dibanding dunia seisinya. Paham ya? 2 juta ambek HP-mu kadang cek larang HP-mu. Oh lek ngono berarti 2 juta ini ndak banyak.
2 juta ambek sepeda motormu, larang sepeda motormu. 2 juta ambek tibane dhuwit 2 juta iku titik. Berarti gede ndi donya ambek 2 juta mau gede ndi? Gede donya kan. Lho donya iki kisah isine lek dibandingno ambek sayape nyamuk. Lek bahasa hadisnya itu sayapnya ya nyamuk ya. Menurut Allah Ta'ala iku jek berharga sayape nyamuk. Iku berarti apa duit 2 juta iku lek mungguhe Gusti Allah gak ono apa-apane. Gak ono apa-apane dibandingno ambek sunahe Kanjeng Nabi. Pokoke ngono. Awak dhewe mungkin gampang ngapalno hadis iki. Hadisnya ini laukanatid dunya ta'dilu tu'dalu indallahi atau ta'dilu indallahi junaha ba'udatin ma saqa kafiran minha syurbatama. Kalau dunia itu dibandingkan dengan sayapnya nyamuk, maka Allah Ta'ala ini tidak akan memberi orang yang tidak mukmin sekalipun hanya berupa seteguk minuman. Artinya apa? Artinya dunia itu menurut Allah Ta'ala hayyinatun dani'ah wa haqirah, sangat rendah, bahkan dibanding ambek sayape nyamuk, cek berharga sayapenya nyamuk. Ini menunjukkan awak dhewe ya jangan eman-eman lek urusan ibadah nang Gusti Allah. Ojo eman-eman ngeluarno uang urusan ibadah nang Gusti Allah. Kamu beli pulsa ndak eman. Tapi tuku kitab eman. Kamu beli pulsa ndak eman, kamu beli pulpen karena pulpen gawe ngaji. Ini ndak diwiruh sak temen-temene bagaimana memaknai dunia dan memaknai ilmu. Itu dunia iku gak ono apa-apane dibanding ilmu. Berapapun uang yang kita keluarkan untuk urusan ilmu ndak ada. Lah onone awake dhewe ni pelit, ngono. Tuku kitab eman, tuku pulpen eman, tuku buku eman karena kebodohane awake dhewe tidak mengerti pentingnya ilmu dan karena bodohnya kita mengira kalau dunia ini sangat penting sehingga dieman-eman. Ini bukan berarti kudu boros, bukan, tapi boros yang benar. Yaitu nalikane awake dhewe menggunakan harta ini di jalan Allah Subhanahu wa taala. Maka aja eman-eman. Kamu punya pulsa paketan, ono pengajian untuk YouTube, ada pengajian, ada kitab yang perlu kamu download. Aja eman-eman wong kamu gawe WhatsApp-ane gak eman. Nonton YouTube sing video-video ndak eman kok katen download, katen nonton, katen menyimak pengajian kok gak eman. Ini hadisnya laukanatid dunya tu'dalu indallahi junaha ba'udatin ma saqa kafiran minha syurbata ma'in. Dunya iki andaikan digambar, hebat mana dunya saisine ini dibanding dengan satu sayap dari seekornya nyamuk. Munggu Allah Ta'ala dunia itu dibanding satu pasang satu sayap nyamuk lebih berharga satu sayapnya nyamuk. Ya artinya dunia itu lah iso ya ayo jadi mazra'atu akhirati awake dhewe. Dunia iki dadi sawahe awake dhewe menuju kehidupan di akhirat yang lebih baik. Carane apa? Infakkan, belanjakan, tasarrufkan harta kita di jalan Allah Subhanahu wa taala. Nah, di antara jalane Gusti Allah iku iki bersiwak. Aja males-males tuku pasta gigi, tuku sikat gigi. Lek kepingin gawe kayu arok, belilah kayu arok. Di antara dalane maneh ngaji. Aja males-males, aja eman-eman gawe ngaji.
Nah, ini bedanya awake dhewe mbek para ulama. Para ulama sangat memahami makna dan arti dari sebuah kesunahan sehingga dibelani, sekalipun menurut sebagian orang-orang awam bilang itu mubazir. Mana eman duit 2 juta gawe tuku siwak, paham ya? Jadi bukan mubazir itu manakala awak dhewe membelanjakan di jalan yang tidak diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Al-hikayatu salisatu. Cerita terakhir. Al-hikayatu ta cerita satu yang nomor 3. Fistihbabis siwaki ing dalam kesunahane bersiwak inda kulli halin ing dalam saben-saben keadaan. Iku kana ono sapa ba'dut talamizi. Kana ono sapa ba'dut talamizi sebagian pira-pira santri. Iku yaqra'u maca sapa ba'dut talamid. Maca ala syaikhihi ing atase gurune ba'dut talamid. Maca bab siwaki ing bab siwak. Jadi ini santri sorogan ngono ya. Jadi santri ku sorogan. Dibacakno kiai ini ya gak kurang. Untuk pengalaman keilmuannya kurang. Jadi santri ngaji bab siwak dengan cara membaca di hadapan guru. Faqala maka berkata sapa syaikhuhu gurune ba'dut talamid dawuhe idza lam yakun ma'aka siwakun fala taqra. Idza lam yakun ing dalem nalikane ora ana iku ma'aka setane sira apa siwakun siwak, kalau engkau ndak punya siwak, kalau engkau ndak bersiwak, fala taqra mongko aja maca sapa sira. Ya, ini pelajarannya apa? Pelajarannya nuduhno lek dalam proses belajar sinau bersiwak itu juga baik. Yang kedua, kita ini hendaknya ilmu ini kita amalkan. Ojo ngaji bab siwak membahas detail tapi ternyata gak gelem siwakan. Jadi ilmu itu seperti yang disampaikan Hadratus Syekh, wa ghayatul ilmi al-amalu bihi. Puncak dari keilmuan ini adalah mengamalkan. Maka ojo mau ngaji mawon tapi gak gelem ngamalno ilmu ini. Ya kita tahu bahwasanya siwak ini sunnah. Kita tahu bahwasanya sunnah ini memang tidak harus dilakukan, tapi kita tahu pula bahwasanya melakukan sunnah itu lebih baik daripada meninggalkannya. Wong-wong iku kudune awake dhewe ini kabeh melakukan kesunahan-kesunahan sebagai